khou thingbang pun zay lana mei riang ni pun tap ngam. Ri thau pat di nuh mak the. LPF Hero in Action and Rescue Team, Samdulong. Samdulong khou boat khat, rescue boat khat lou kan he. SDRF, police, water resource team tau lana. Buan hung kipi e, buan hung kipi e. Sw khalou mei kei yo. Wat koi o, wat. Hung kitol de ven lai e. To everyone, welcome to Chalou Market Committee. Khou hei aniu guay relief halou khang, taw Rongmei Naga Council Imphal Lungrenna thu ruina chandalou bammei kalam thu. Imphal khou bammei guay, gari cham khang gangmei u, ram Tamenglong guay thaymei, different district rui ni, rana bammei guay hang tei, dui ruina, flood ruina, kaniw tuang bam bam tu bam tei, sw kabiuloumei guay tei khou hei, relief swna lou khang, nu chamdan bam nung the. Hei twmei taw shutter nai bammei hei tei halouna na, twna pui khang kalang, gamei khang kalang ni, tungan tungan lou puni the. Kumna tu thou kummei ruina, tuang video hei howlou puni, howloumei nai tei tho, taw Rongmei Naga Council Imphal Lungren khou, contact lou nuh e, kumna mei video ni share lou pu, kalam thu flood ruina bo, tu kei zang kei nuhmei, bam kei nuhmei guay naimei tei, anu khou contact lou e the, anu guay khou kanu khang, kabam tiilou nuh puni e, khou shutter naimei guay, hei zumei guay sinsw kan the anu guay. Kumna nuh e the mei video hei circulate swlou na ro.